So díomh a chuirde, táid chun tús a chuir léimeachtaí tá sé cethir chlog agus bhfuaim I dosach just fáilte mór chriúil a chur roibh chuig seminar in lé anja an Luath-Thumoideachas a réin Cianfhoghlama. Is léir an lín daine tá chlóirí leis nócád agus feicim nach bhfuil sibhalog linn go fóil ach tá isteach samach ar 108 múinteoir chlóirí linn inniu. Agus léironn sé sin is dóilm níháin fear spéis ach fear há nó fear riachtanas leis an ábhar seo leis na seminárs leis na deisní ar fad a ascróig as. Gothóirín is dóchan mad leis an doléire atá an fao chéin uair a bhééis na scalaní ag an oscailt. Ach tá mé cinnte go méid fiú fiúntas ann ón méidir chluisin sibh anja ón dea-chleachtas agus ón na moltaí fear luachfra a chluisi sibh anja. Geméis sin chun lasa bh chuid teagasc agus sibharráis sa seomar ranga leis na naíonáin bheaga agus na naíonáin mhóra. So mollim sibh ile ní lá ebre a chuirsteach mollim sibh ile as bheith linn, agus mollim sibh as an Cianfhoghlama agus an fán taú lena chéile atá á léirú agus an fán atá á léirú an teisperas is fear agus is féidir a chur ar fáil den na daltaí óga na daoine bheaga se atá fíomhar gúram. Ní léon áras go bhfuil muid ag marachtáil I dréibh seo agus I ré atá fíor-aisteach. Agus le cúna déich agus tásúlagam nach bhfuil sé roinn arbhse agus arbhar gcuid. Ach tá go leor ag ascar das is dócha as an tréise seo a léironn an cumas cráthach agus nuálaíoch atá go leor múinteoirí agus sibhhéin ina measc sin tá mai cinnte. Agus is chuige sin a táid an seo inneach. So héh car chuige an teisin seo bei sé bunathe ar bhóltaí agus ar haithí praiticiúla ó ceithre scoil éagsúla. Péire achas sin sa Ghaeltacht agus péire achas sin las muid an Ghaeltacht. Le meascán álín sebhras agus dea-chleachtas agus ordáin Fhoghlama éagsúla in úsáid ag an ceithre múinteoir atá linn inneach. Agus é sin ar fad dírithe ar an ngnáth-theach le naíonáin bheaga agus naíonáin mhóra. So tá uairclaigh agan don seminar mar sóidíh. Listeach samach ar denóméid den ein chaintóra. Rud atá is sofa úrhínach ón méid higam ón méid ólis agus san ólis agus tuairimí ar bhaile ó rointlih ach bé mé is dócha bear bheith dín ar an glog cé nach málam an róir siad a bheith a gom leis an glog. So an rudí anas mé ó héad na gaiintóide a chorma iad an aithne ar chéile agus dúrach rih an bísa cainte a dhéanaas siad. So táid chun tosú le trína ní úlacháin gur múinteoir na naíonáin bheag I ngnáthscoil I riordan bailí an cholaigh chun le carcií. Tá taithínam mblianta ag trína ag múna na rangan na naíonáin agus bei sé rianta chuid smaointe gasca das an taithí sin mad le cén puí tuairtfuoin Thumoideachas agus é sin ar fad inis I ré sa ré fiúil ina bhfuilmuid. So cuirmuid fáilte inis rih chrína gur mag trína. Gréim agad bláinid Táim chun an scoilán a roinnt inis. Go mimid go léir ag fécant. Bhfuil sibh an éis sin eiscint? Tá, anna bha. No, Tom Olaf. Díomh is mis trína is as círí dom agus táim ag múna in Ngnáthscoil I riordan I mala an cholaigh le 10 bliana inis. Thosnig mé amach ag múna naíonáin mhóra ar feadh 4 bliana agus táim le naíonáin bheaga 6 bliana inis. Tá 4 rang naíonáin bheaga sa scoilagainn agus tá 4 rang naíonáin mhóra sa scoilagainn, timpeall 2 chiad póiste naíonáin san iomlán. Na hádáin atá an úsáidagainn in our scoil ná Aladdin, Seesaw agus Microsoft Teams. Seolam obair an lé a bhaile I bhfuir an PDF gach lá. Sa PDF seo legam amach gach ceacht I bhfuir scríban comála nasc de Seán ag míú agus ag taspáint gach lehanach. Seoltar Greengraft den obair nó fi Seán chum chun ceartú an son, agus úsáidm gramán das Tomcin é haspáintíomh inis má tá an ann. Screen share a dhéanamh ar na gramán atá an úsáid agam. Fuair siad ó Carolum ar scoil tá ar anna haingteach agus
dahanna éagsúla agus an Ghaeilge álinn. So is bralum na páistí it's a rúsáid agus is bralum sa freisin. Agus raig mé arasinis go dtí an scáilán. Tá sé ag obair Okay. Agus an son ag an deire an tríú ordáin atá an úsáid goin ná Microsoft Teams. Tá ceachtainna bio le húil siúl ag gach rang sa scoil, ní an bheaga go rang go sé, feig lethúireach le gule gach lá. Tá róta scoile i bhaim do gach rang sa scoil agus tá sé ag ibrú amach go húntaach dúin fad. Tá na tseimineáir anna hásta agus tá na páistí anna hásta, agus cumá le Ghaeilge a bhúna dus na páistí tá rangan na tseimineáirí siúla gom freisin. So tá dána chreic siúla goin cinnte. Roinn hiag mé livanis, roinn dus na ceachtainna na gníomhaíochtaí a bhíonn siúla gomsa a ri ceacht bio. Dúis is áis úntaach iad na scialta, úsáidem áircléireathóir nó roinn scáilán chun na scialta a léamh dus na páistí. Is bra le páistí ní an scialta agus nuair tá an áircléireathóir in úsáide gom is féidir lotha na lehannig a eiscint go léir. Tá pedlis úntaach sfáilte ag cag le ramta dáanta agus árán, agus is bralamsa a bheith ag roint dlúia cí mar hampla rowlí agus séadán si agus buinin na páistí an hanamhas sin. Rud a cheolamar a bhalla le na páistí ná chlárbáin beag agus mar cóir, agus is áis úntaach é seo dóibh, mar díot fá cluichí nós deachtú a dhéanamh ló, múinteoir agus páiste, nó páiste mar bhúnteoir, nó fiú le críochnaitheoirí lua, díot a dís obair sa bheise dhéanamh an chlárbáin. Bunim anúsáidas na cluichí bingo, tá cluichí bingo agam sa ansa, bingo AD ó séadán si, agus tá bingo litricha agam, cumá le bingo ihreacha. Ach muna bhfuil na bingo sin agat mar cheolamar iad a bhalla, mar hampla tá cárta ag gach duine sa bhalla. So tá gach duine in an pórta ghlacha bio líne. Ach muna bhfuil na cluichí sin agat díad fá ceann balla díanta a chrathúló anna himplí, níl bhút ach písa papír agus mar cóir, é a roinnt an 8 chuid agus mar hampla mátá bingo litricha siúlagat, díad fá ceistechar na páistí, 8 litre a chuirstachans an 8 spás agus a bhfuilibh ag imirt bingo an son. So buinn siad an méid sin tanamhas bio líne. Ceann eile atá gom ná aimsigh na difríochtaí, chuirim sús gá bhfeictear an scáilán, agus bíon ceannamháin difriúla an ceann eile, agus is ceacht cainte úntaach é, bíon na páistí ag caintlumm, ag procamach na difríochtaí, agus is písa sprí atá ag gceist. Díad fá cluichí idirghníomhacha a dhéanamh líne, bíon deisig na páistí agus iad bio líne lom an cócht sin a thógant agus na cluichí a dhéanamh. Díad fá feicim le mothúlín beag a dhéanamh líne, chuirim póstéir an scáilán éon, sais póstéir an éair, agus is sais ceacht córá cainte a bhíon siúlagain. An son is féidir leat beidir cluthe éist agus tarraingta dhéanamh, ag tarraingt fríomhór. Is bra lumsa na páistí a chur ag caint gan mise a bheith ag caint an tamar fad, an is gomíonn siad ag cleachta an Ghaeilge go háirithe. Alíonn, díad fá alíonn a dhéanamh bio líne tá cúpa ceacht díanta gom agus buinn siad anna hanamhas. Cimada mé sin plí de gná, ní heasím an brú a chur tseimineáirí sa bhalla fearasa áil, agus mar sin just chuirim písa papír taobh hirdam an sa, agus bíonn siad an chópáil an son, agus bíonn sé anna bha. Díad fá cluthe mata a dhéanamh ló, éist agus taspáin mar hampla dáíonn fá cúpla glóir, agus an son bíonn ortha cúbana a spáin dit, leis na méid glóirna a dhéanaan tú, buinn siad anna hanamh san, bíonn potta a go múinteoirí, beagáil an potta mar sin agus bíonn an spríogain. Sos gníomhacha sé ceann eile, mar gach duine seasamh sús, timpeall gach 50 nó 20 nóméid, agus chuirim ceiste páiste a bháin, sais trocha a thuairt agus bíonn gach duine ag déanamh bíimiid ag léint, nó ag déanamh léint kangaroo, nó ag dul timpeall a ciorcail, nó péáis rud, agus buinn siad anna hanamhas. Ross níomhachána sé ceann eile, ná tom cinnéine é seo a spáintíomh
mar is áis úntach agus is even le na páistí Úsáide mé I gcóir na busca focail, nó a gcóir litricha, nó ivrecha, agus nuair bhrúam ar an rá, casan sé timpeall agus tagan focail suas agus chuir an ceiste ar páiste, pépáiste, an focail a léimhdum nó bíonn orthu scríomhar an chlarbán. Diad fá sinna dhéanamh ó thaobh annacha freisin, má tá fánacht an nuachta dhéanamh, diad fá anam gach páiste a chur an son, agus an rá a chasa, agus an son tagan an anam suas, agus is rud gníomhacha agus bíonn siad ag féchantar. So, tu mé a rascadí an PowerPoint a ríist. So, táman so. Diad fá, ciad sleáile, tá bróra, tá an taobhíor. Bhfuil sé ag boga ar raigdom. Táman so. Nómh phríolas inis agus aber. Bhfuiln grúpaí bheaga a dhéanamh de seo, I suppose tuigeann gach duine tá níán ní ainach agus má tá fethe duine ag caint thugach sé in numarcha ama. I nómh dhéanas na buacalaí a bháin agus bhí ar brathsás ag tá spáint rud ag an dom, bhí córá úntach arsúlacha, bhí cúpla líne olbhatha rih ré agus bhuineamar an a hanamhas. Cluthe chun iar de chiméad ná cloch popéir sa zúr, bíon cadacha cara aránú agus bíon scitamíní ortha an cluthe seo immert agus inis agus a rísteirm le an bhfuil gachtainna géisteacht, má ag ranú den éigean te gur cloch popéir sa zúr agus bíon gachtainna méar an míl mar seo aga maríis. So is just cluthe beaga a gceistan sanna gom. Tóiríoch taisce ná diad fá lisa chuigú sé rud a olabhú agus bíon ar rit timpeall an tí chun na rudí sin a bhailú agus nuair a hagann siad thnáis, diad fá phlé a dhéanamh ar na rudí a bhailg siad. Cluthe cuioine, pictiúr a roinntar an scáileán, a bhaintrééis 5 second agus iad a cheistú, so tá gachtainna cainte ríist agus folklór nua agus córá. Nuacht mar dúirt mé beidir a roinnt idir chalíní agus buacalaí nó grúpaí beaga an is nach ein siad ní ainach agus gachtainna ag caint. Trána gceist, ceist na bunathe ar héimí ó séad sí nó fónic nó mata. Téama don ine, brégeistis nó lágróig cracálta nó cada hata is fearr mar fís a crack. Luas cartaí, cluthe cim a immert, bí ma luas cartaí gramathe ar chlarbán beagad an son agam. Múcham an fís agus buinam ceann agus óélinn a ríist agus buinn siad anna hanamhas an gluthe sin. Fónic, diad fá cluthe múinteoirí ag na páistí a dhéanamh. Bíon ortha mar hampla focail leis an UMM a aimsú gach duine, agus má aim gach páiste sa rang focail leis an UMM, chuireann siad leagann siad pinós ar an múinteoir agus bíon orm ag an amadach a dhéanamh de gná. Busca focail, gníomh a cheangal le focail mar hampla má tá an focail tá agat. Diad fá an gníomh ag rit ar an spotta a cheangal leis an focail sin, nó beidir le micí diad fá ag léint ar an spotta agus nuair a spáin an tusan na focail an son, bíonn siad ag léint nó ag rit ar an spotta. Éist agus daigh, so bíon an leanach cíanna ag gach duine agus bíon an múinteoir nó na páistí ag tuairteoiricha. Mála nó tréasúgartha ag crothú litricha, ivrecha nó pérád agus a rís bíonn siad ag caint agus ag míú cadatá arsúlacha. Ag gearra, so bíon ag gearra bio ar líne lo, buinn siad anna hanamhas seo. Busca focail diad fá cluthe chur ar an ghlarbán agus an scáileán a roinnt is spráilecha scag agus cuireanóid mar hampla diad fá an focail lúlú a bhasca sús de litricha ar an ghlarbán agus an son bíon ortha an focail a aimsú. In san PDF siúlam a bhela obair in lé agus anna vinnic bíon obair in lé arsúla gom freisin, bí mig roinnt an scáileán agus ag déanamh an obair bio lo, bíon cimeadadóir ama ar líne agam agus bíon an tam sa léir dóibh. Mata diad fá díos le úsáid, tá ceann mórs an sa agam, pátrúna ahent nó péad mar sin. Iver rúmda, scríomh iver níos lú ná cúig nó de ar chlarbán agus bíon ar na páistí an iver a aimsú. Soscníomhach diad fá stausa agus ró dhéanamh. Mata, chlarbán a ríist, úsáid an buinim anúsáid san chlarbán buchas le dúgur cheolas a bhela é. Fíornú bréagach is cluthe anamha é sin, cluthe cainte. Bíon háráchas olbhathe ag na páistí agus bíon ar na páistí eile fíornú bréagach a rás bhar rís bíonn siad a cleachta a chud Ghaeilge agus folklór úntach arsúlacha. Tóg dún sa bhela mar hampla,
rud éigean speisialta don agus diaad fá scíla léamh lo agus iad stig sa rún. Agus faoihearra beidir troscoile aonmh ar líne tá siomh úntach an sunnagam agus bíonn tú ná an dul chuig mar hampla zú le a fáistí ar líne bio. Agus just anna hapig gin deire an fear sa úsáidem agus siomhna a aim anna bha atá cabhraach ná lú úsáide mé chun na físna a hafid. Dóibh mé peann idir gníomhach chun síosó a cheartú, so nadidir an bhil se bhna sinna eiscint agus ar brion an peann idir gníomhach ar an scáilán in anad mhór. Tá mhór an a hain. Dóibh mé spéaclí speisialta don scáilán tuisciúil an solas sa chuirsteacharm, so amber eyewear an son. Agus ag an deire dóibh mé arcléir a thóir ó SG Education Visualizer chun rudaí a haspáint go tapig agus go héasca agus na ceachtainna bio ar siúil agam. Tá súlagam gur fioc sibh sús rud éigean as an méid sin agus gur míle maithagah as a bheith ag éisteachlam agus go naíonaí go geal ar fad libh as an tréimhse atá roinn. Tá súlagam nach maithag sé róada. Slá libh. Gur míle agus trína bhí sin docrete an méid ólis agus ábhar agus moltaí a dairí leat a chur isteach an sin an achar cógear sin haar cín ar fad agus is dóilm gur ben príomhrad a léir sé domsa ná nachhfuil aon teoran leis na féidireachtaí. Tá anna chud féidireachtaí an sin mar léir tú go han cumasach an sin, so táid fíorhuiochtaí as sin. So an darna cheanteair tá linn a nacht ná Siobhan ní Bhfuilón. Bhfuil taithí fear luachtra eici freisin agus íomúna is i man scoil Ghaeltachta sé sin scoil Salárna in Indreháin chun na Ghailge. Áit bhfuil an Luath-Thumoideachas achar a bhaim go tréin agus go láidir an sin. So mai cinnte go méid moltaí bratha ag Siobhan a chur ihar láthairt. A bhés chun leasa níomháin sibh sin na múinteoirí as na scoilíní Ghaeltachta agus dóilm na múinteoirí ar fad fad na tíre atá linn den óchaid seo. So chuir mit fáilrótanis a Siobhan gur magad. Gur mar de bhláinead. Well is mis Siobhan ní Bhfuilón agus is as bail na hainme agus an tálam ggóil me an múnan seo is scoil áitiúil scoil Salárna sna heile in Indreháin. Is scoil Ghaeltachta scoil Salárna agus is ionintach rud a gúil scoil Ghaeltachta ionintach gúil teise na gasúd a fáil éitechas ar fad TÉÁMA Ghaeilge gon chéad rábhlíonn ar scoil. Tugann sé bonús ionintach dóibh tá Thomas a bhaimmein agus siad a chéann sé sin ná bhfuil gachnaigh an scoil an taobh sóisialta, an taobh acadúil, an taobh riarachánte ar fad donta TÉÁMA Ghaeilge. Ní léon gné gan obair scoile nachhfuil donta trí Ghaeilge. Tá mé múna ní an bheaga, seo am 5 bliain na scoil Salárna, thosa mé lena ní an mhóra, bhí mé rangadó agus tá mé leis na ní an bheaganis agus tá mé baint an taine bheas. Leis an cían ólam seo cos le chulagan is dóigh go fá cleachta bhathir, tá mu donna botún ach tá mu sa fólam ag an am céanna. Tá mu tá gaiide go máis tá choras i leadan ar siúlaine ag scoil. Chud mu amach obair na seachtainna ar an líne, don seachtain táach roinn agus tugann sé deis go hisismóirí breanúir an nobaid agus gáiríonn na tuismóirí tá gobaid. Freisin tá chud ar síosan sin bhí mu go chud obair sós go léithúil. Tá tálam freisin bhím i dteangáil mo phríomhaide go léithúil, maidir a tinmh agus na gasúlatá gníomhí ar síosá agus an sin má bhíon fáib, is féidir sin bíon an príomhaide dteangáil se gláin sin beidir bhfuil fáib techniúil nó rud cíns beag. Má sin freisin tá is ionintach an teise tá cúna breis an bhhain múinteoirí teanga, an múinteoirí fólama agus an cúntóir teanga. So is áis iontacha seo gan scoil freisin. Tá cúntóir teanga tosaí an teachtain seo le Zoom le na fólmóirí, so is sé go deas go gúla sam freisin gúil an gasúir a níos mú cleachta leis an teanga ó bhéal Somália. Siad tasúlam go dúir se teachúna roimh is áisinaí teo ar fad i úsas an mise ar síosá, tá sé ionintach an tám seo go bhfuil na fáiltethirí leabhar ar fáil siar neisce
as go éasca heachtar, Fólans agus Edco agus CJ Fallon, so úsad an misisiid sin go léithúil an cinná chlár víns leachaí macham gon an gasú ná tosamod choileháid in le nuchtún lé, in sin na gasú rom cén látán, céir amsirtain agus an lún in sin siad rom, cisáis deir seachtainna bhí acu, céad a rinne siad, agus an sin an ine in sin siad rom, céanú a bhhearlób a rinne mut an teachtain seo. Agus tá gaiidi go leis bín se go na cuairmí difriúil ar fád a chluisteáil. Tá sa scoil tá chláirléirta ó na naíonáin go dtí ranga sé, agus bí mo gúsáid fuláirta mar gúsáid na leabhar séad an si. So úsáid am screen-o-matic an seo tá sé scríomhta seachas an nasca chud ag na gasúid chud úsáid am screen-o-matic agus si a gceis ná bín an leabhar le feiceáil ag na gasúid ach léim héin an scélíon ró. Agus bín se go an sin tafadaí leis go na gasúir léon na Harbertí in Moia agus tainn se go mórlób agus se go bluisin siad me héin a canslób. Le brisechaí agus rudí mar sin bí gúsáid cúla ceir ar scoil rinne an nasc se lób, I dtís leir trína faoin na gramóirí, so bín gramóirí ar fáil chuir mi leis má obair má glórthain ag na gasúir a rá go nearn siad an obair inneo agus chuir gramóir leis an obair chomá. Tantálinn freisin chunig mar cág an teachtain seo go bhfuil mata go dó inis chág so is ionta chonáis ar seoún. Aclaíocht chuir nasca ag an gasúir bín aclaíocht aine sa scoil gach de mórt agus tainn se go mór le na gasú so mar sin dunam aclaíocht ar an mórt leis na gasú so rinim chuir an teachtain John is chuir me nasca go winteris agus tainn se ionta chlób. Feiceim le mahúlín freisin chuir an póster ar fáil go na gasú mat mu zíú ar fuim fuiile agus beidir go gúil se a ggéire mat an gasar cólach chun siad curcail timppel an uaimetá geistein agus an sin na gasú a ggéir láirt ar eislam bín siad an an inse chum as a póster seo chunig me clog, chunig me cuaig, sé, chunig me cerc agus sarile. An seo ag mar tinrah an sin ar an síá chunim tinrah léithúil agus chuir ag an bríomh gach tróna úsáid an Google Sheets le tinrah agus tá sé chun sus an dáta agus an sin nílánach tic a chuid in eice le anam mar fáiste má bhín siad gníomhí ar an lá sin. Rudí eile tá leis na fumaní tá a gúsáid an choras mar deirfa. Tá mar deirfa ionintach ar líne tá na scélíní na fumaní an peanareacht agus tainn se go mór le na gasú tá leabharthain ag na gasú freisin úsáidim siad an si le hain na scéalta I dtís tá go leor clufií idir gníomhach ar siad an si freisin leir trína faoin wheelspinner seo bín seamsa freisin na úsáid le na fumaní tainn se go mór le na gasúid is just bailach eile spríú le chun na fumaní chleachta. Chunig me seo an teachtain se caite agus haine sé glób for man na pinguní me go Google chunig me agus scíomh me ar síá fuim ar gach bolog go na pinguint agus an sin chur me fer me mercer bán agus clúdaman bolog agus dúirtíir me an na gasúd bolog na pinguin a glána agus gur fuim bhálach ar an bhálach haine sé sin go mórlób. Agus sin bhí sé ná rudacíns áil Somálarum hosta leis an bhuaim sin nó rudacíns ví acu gram fuim sin an. Cód na Ghaeilge freisin sé ionintach agus léileat déobh clufií idir gníomhach. I ríiste díú go mór ar na fumaní. Tantálinn freisin na túsfumaní seo go bhfuil na leabhar bheaga víns an úsáid aine go scoil le fáil le úslódal líne. Agus smáil an gasú a bheith léomh brenn riad na picúí tá picúí deas ildáte an agus aibinn se go má ar scoil. Seo in na nascannaí chuir me just le chéile an cholaán lár meló Tásúlam go dúirn siad cúnar bailcha cíns go chuna cíns agus gur míle magaí go bháil an buchas chhlacha le goileidchas as me chuidirt chum láirt inneo agus Tásúlam go bhfuil ólas
cíns in seo a thuair cúna go bhna cíns. Gur míle mágaí. Fair play, Siobhan, thug tú splécha intach lármór achfaní exáisní atá muin sin tá sé go hálíonn mar dahrú dúin céir atá an agus an sin golóir smaointe faoi cén cuaille le den úsáid. So is léir go bhfuil an slú atá linn inne thar bheith tócaí leis an ábhar atá a gairt ina láthair tá teachtarachtaí sin ceisteanaí faoin na sleanán a mééis siad ar fáil agus tuairt ordmhaile duna moltaí atá tugaí agus an ábhar. So cínta beina sleanán a gur amach a gin ina dhias, so bei fáil agaí ar fad arthú sin ar fad. So rís gur míle maigad sin Siobhan. So inis támuid chun teacht chuig áine chrónán gur múntar bon scoil a scoil Ghaeltachta eilenis, se sin scoil na grábhí graf chána chun den mí. Agus tá sé múna na ní an hinseach a faoi láthair, so tuair sé sin beidir perspectiocht breise dúna freisin an gceist, agus tá si ag tuairt gan áras fríd Luath-Thumoideachas freisin os rud gur scoil Ghaeltachta tá ann leis an dábhlíon don Luath-Thumoideachas, agus tá áine sásta a chud sanolas agus tuairimí agus moltaí a reinslinn inis, so gur míle maigad. Gur míle maigad a bhánad agus gur maigad le leid seo agrúta se intach mar choulúir a bhíns córa am le múinteoirí cínte eile bhín tú fólam rud a cín snó. Tá gan lá sin bíon marálam hain, do you know what, mas unda go má, tá choulúirta gol go mátham, tá chola seiftam, tá fis mhóraham a se lá céan an sin osclama níos a Zoom agus sitsan tú na chola breakout room agus chola setting a bhín samán, so stoí go good an le technoliacht a gcuimneach an a gcónaí gur good astrafólam a tan seo agus an níteachan na hús. So tre ein bheith canis na múinteoirí gur míle maigad. Péiscéala siúd is cúpla clás a bhín snúsad am hain agus múinteoir an líne an eile tá scoil in seoir a cháran. Tá chuid acu Luath-Thumoideachas ach arnú fam goil in clás dojo anúsadach nuair atá tú ar líne mar tá se bra feictealach. Ní úsad was hánas a rangach rilí baint an taine bheits. Bhí me géintseach go nará seo le hána bhí chéad lágrama ar a Zoom, bhí ar nádarm gur cuman na húnsíarm cinál ma duna drámíoch na naíonáin bhí na tuismóirí sa an eacló. Is bhí duna an dojos, bhí cumarta damsaing dúirt me ráitnis má tá mám nó dad go a damsaí ofar tú pointe breise. So bhí áchraach lei sin so bhí bhfuil cúpla nábhad am anyway I meas na tuismóirí maiall ar a lá sin ach arnú ní gáim nád a bhirt na níle nádar manis sain tú dtaithí ar saí ar a Zoom an sin. Tá gram an eilinn sin am ceannaíarns obairionntach, tre sin ar fáil an láisce ó chólacht was má firste connect the dots. And Ishan a bhíns mai ina gona gasar bíon me gúsáid inseacht nó canfa le bhfeictearí ach leabhar me píosa faoin bainteocht ranga ar a Zoom. Is féidir a chur ar mute ar nó agus cáidir bíon se riochtanach bíon rúla búil ar chu ach feictear man sin cúpla rinne me sin níor man anna do bhaint gon mute. Aber bhí tuismór imi nácinn sníir se nána a dhéanamh agus mór a badar ar sin ach is féidir pre-approved consent all. It's no mar a chuil tú faoi tá sé stis na settings go mún tú pre-approved consent siofan tuismór taachtrach beag le rá go bhfuil cad ag an host who wants on mute nuair a scá. So tugann siad sin cadúnas le sinníonas bíonn se anáisiú leis na líne an bheaga ar is an líne mhór freisin nach bhfuil chuneamhsplach le ranganna eile. Anú tá muid a phlé leis toméidechas freisin agus níor muid a gúsad Zoom an nora nar a tháinig nar a bhí muid a lug Somála
agus sean rud a smóáil se domácha ceapan na deisina cante. So tá se haar cían inis tá se bhád níos orm an nuair se hart leis a Zoom agus feicir am go se bhád níos éifeachtaí leis na grúpaí bheaga. Mar nuair tá muid is rang is minic nachhuaíon chulagan na deis cante ach sin rud amháin gur féidirí an inis agus mud Zoom. Agus ach an erid le siobhan tá na múinteoirí teanga an grúpaí bheaga hógeal agus bailach na breakout rooms, bailach málaí na múinteoirí teanga úsáid. Ach sa gá scoil grúpa mór bíon an Russian handy freisin le hí anam na chuid, bhí na cailíní úsáid le hí clufií teanga a bhí haar cían ach le hí daoine ránú agus is féidir fáil ré leis an anam sin. Couple rud elans an spotholas a bheith roinne tá caint, nó bhí muid gimmers clufa agus i bháin main camera dóibh, agus bhí sé do chuirsís, tá muid na téama na héadaí fi láthair, bhí sé do chuirsís ar a colla na héadaí bhí orb, agus bhí muid le atá inspectúr gon duine go réir na trórachaí bhí sé sinna tóigeal. So sin just bailach le hí aber camera ones na spotholas a úsáid ar a Zoom. Arnú brise bríomhar riochta nach leis na gasa tá se dachar fannach sochar ag an lísin agus ag an líseo ach úsáid am Caroláid ag fe coppla númed. Tá arnú tá coppla character sa rang ní smaointe a go bheith géisteach lom sa ríist ach tá log agus gogann seo necilm agus tá muid anhhuair le chéile níos le caiicí se nuas den síl social tá táim le log agus gog agus brá leis na gasúid sin. So bíon mis imi gon scálan agus bíon na popéidí gobar lo agus bíon na gasar antarní acu sin. Si blána a thugann smaointe chuin go lehanana faoin déhíntaach a bhí gascoilte. So dúirmach cha sin na lu mar haine se go mórdom so ba mu tosúir sin is de hína bhlánad. Fan bheith me is tíú mar or hang ó bhéal mar sin a bhí mochligan am a dtí kid man aníon na difriú le mléana le has an nora ní worship mór an deisinaí cainte. Fan bheith me man an. Scáil an na áhrúch am héin. Well, should nish ceann na léontí gúil an tún sa tí. Tuair an bhát má just go stop sharing as by my libnish can second. Tá muid ará sé ríist. Okay, tá má libnish. Cantar ar a danga ó bhéal chomá le Zoom go na gasar a chuir in na neart chuir a láthir. So bhí tríanann sin na cainte an Spáin agus inis nó cibéad a bhí tá muid aana sin a bhfuir físean, so tá se mar tímógan Zoom. Mar hampla détá just nuocht a léana agus rinne siad rud céan de lún go déir daons bhí tún an fésa eáil ar a gcuí sin, tá sé ionintach an tafad a bheith ón le hí measúnú. Sin a rinne siad a chéad teachtanom an nuacht a lé agus bhí na tiismhóirí lí mún an teanga dóibh agus arna níra éonúnar an go le ceartú tiismhóirí agus an nead íireachtaí an acu. So nuair a rinne mis an tuspáint is ríis an na dosach, bhí se bhád níos éifeachtaí teachtan dar gcían, bhí rud a chéint eile le chud a láthair acu. Bhí siad anhhaid an áirist, tá just ní soléir a dóibh, so cé nach málam hain bhí má cantar an áiris ar ball tá se áhhaid an na gasir an tuspáintas sinna eiceáil bhaid hain freisin. Mí eile tuaíanana féochthart sin, tu a bant antaine bheith sin cosa leis an Spáin agus inis teintse doachtaí mó ar hiúlódaí nó meas an gáirdaí agus tugann siad físean nó peictirí go rud a cinn tugann siad faoi dara, aber bhí cailí na thug nó plúdaí ní sneachta faoi dara agus rianamid sin ar síosá le chulaghnas bín córa faoi. Masú cid a chiúlín se sin ó tá
DÍRITHE leis an ngníomhre tá tearach a tíocht agus measú fáinlíonn siad plúdaí sneachtar na ceistní sinna le agus ábhar spéise a go péin aber tá leat a rang agus tá sé maidine luirí agus trocalas rudaí. So bhí se an ngnáth-theach agus bhí se an óigeall go luirí ioncail agus rá cúpla líne agus má tá Ghaeilge go bhaithigh duine déta siad dras caint mai na faoin rud. Agus tá bíonn mis ar fáil sin le aon chúna go Ghaeilge ach bíonn siad fíorhródú leas agus stuff hain is spons. Bhí má caint le hána le múinteoirí faoin Thumoideachas is bhí mu rá jo cid an rud is fiúntís bhí chola an rá bhfuil aiste réilí si sa ránid sé dunta go má. So sin rud mór tá si de cáil amachchaid ar bhealach ar díomh teanga. So thucramuid leanach leis an aistir Somála nó cleachtas aistir. Agus bhí má caint le ban inné ar seminar eiles bhí si rá go rá ngnáth-theach agus tá si tógáil le clán le Ghaeilge agus bhí si de sprí le Barbies agus cé gur Ghaeilge labhraíonn siad chomhlúas agus siad de gimmar leis na Barbies donta siad ar a méarla. Agus bhí rá stoí ón telefís, so os cíanna is stoí gur béir le bheitá a bhí an nuasar sin ach sócrama Ito beidir gur plan maithe an aistir bhhainú ar chláir telefíse agus cúla ceathrú sa a gcuisin. Tá chláirichaí maithe le gasú eile is mise tá pectar sin muiadó nó mó nó rud a chéint mar sin móhéal dóhéal agus tá sprí bunaí ar sin. So aber dé luúin bheith láidir is mise just mar hampla a bádóireacht agus den dé luúin, oké, rólimmert catú bádaí anna gon tolug sa siomar site agus catún seace tárthall a bheirt an do chola lech bach an folklór sinna le múinteoirí ré agus dé mórt an sin na babógaíú Barbies a choristeach a muiscín agus sin an bád atá go sin da beg de chola chéadín an sin déiteach si de go le tóigeall. Agus tá se rátam le chola hisismthór bailúchaní anna gona áirí achhuiir sala agus go mana siad neart uair an tíchleig as an tóigeall leis stuff sin mar bráú bheith ar am eistir. So tá na gasan a bhródúil as sa méid bhíon dinteach go ní chuir an ceisteoir ach chuirann siad neart pectarí sví sean gon sprí sin a bhíon tarsúla go. Bailach eile le córa íana so tá muigeang san isnín an mhóra tá go leor acu is in na léamhóireacht agus i gcéirí go máris na leabhraíní. Bhí me chur suas leabhra cleite nó srá mar a déirtha agus tá clufií ag cleite agus ag na leabhraíní ag séad an si ar líne freisin. Ach leis séad an si tá is in na faoi láthir chur me suas sí sa ceisnaí le chuir rihré agus an naí mar templéisisin fíorthacht ach go léamhóireacht agus citimh mála. Tá na ceisnaí sin cían agus duine na tuismitheoirí tafud gon chóra a bhínt acu leis na gas a rih agus héis an leabhraí na léamh. So bí na leabhraíonn sin cían fan go bheic mar chadéalaíonn go leor gon mátain sin bhí se luath-theach tríanana bhí clufií ar cíanacha ach aber rudaí breise ábhar eile duine maach bilóg sin tasc an orga agus is féidir le ceanna bháin na tasc an ránú chola lá. So cara lá ní bheith ámid tuismitheoir is cara lá eile bheith ámach go gur an leach le rud níos cruíoch. Bí an neart nascanín sin le fí seán tá díontaigh TG cethairs rudaigh, fí seán ceardaíochta, fí seán scéalaíochta. Sé chola lá pecann siad chéim ceann agus so áiríonn siad gúil siad mna go fólam hain agus chuirann siad dá éidir tá se ré, so siad gar go maon rud le dátain sin acu. Agus Coppla rudí dasa éasca ihe heilefíse Ghaeilge
nó an sin bheachtóireacht taisce rudí san náidir. Ach rudháin eile a luas me níl samú me gáil thrám bhlanad ná neadóg stáin a bhrán am sa bhí mar rála hána bhrán am a bhúna so rang the foréigen agus gló ach Zoom tá se haar cían. Tá má bant antaine bheith an deise go le múna fadú gginis. So beter go me sin a bhlána níor mar chuneasúla chuirsaíama gur míle maithe a ríist. Tá sé sin tá heb cuasaíama ag me cúpla nó méid breise an sin mar sean si bhfuil. No, bhí sé sin haar cín agus bhí cúpla rud a hang go mórlam so an ceisisin bhí bhainisteach brange tá sé fear himúil is dócha den an arénos agus an sin an úsar sin an timplach iúil ina bhfuilmuid agus dócha le smaointe cho spragúil mar tá me cinnta nach choléon dacrach agus na páistí bheaga a sppraga bhí cocraáilte fin múnta ag an stad sin arénos. Agus rud eile hang go mórlam ná an críúsáid an tú go leir rudaí an gná timplacht mar uirlis fáilme. Is sin anias go so yeah, fair play that. Okay, so Táid tági ag leis an chaintóir Jerry an seminar seo agus sinní póla ní chinsle is príomhid tagasc í póla in Ngnáth-theach ruúí so sin an scoil uair nua a bunaíoch i fiche nídeag I má nuad an sin. So befríomhid tagasc in Ngnáth-theach éit deire fóla fa blianta fada rih sin freisin. So mar príomhid atá tagasc stoilm go mé perspectíoch an himúil ag póla ó héh ní bhna bheith tagasc achan sin an ró mar príomhide agus freisin tá anna is dócha ghfuil anna haíici ar chuil a cothú le tiismóirí freisin agus iad a thuirt linn ar an taras seo. So má tá tú réid fóla iarmid ort an tádáin lecha chumagad. Gur mí mágad flánid. Sé tu go bheith seo mór dúirt blánid is mis póla tá mé gopur mar bhúnseirnaí an beag is scoil nua bunathe agus is príomhid a teagas mééis comma. So cinálín an rud a thug mis a frí deara nó siar imí an bhórta se caite. Cé ra mis ag múna agus cé ra na páistí ag seola glóráibre a raisthgamsa. Bhuigh mé nach raibh a ggóchan deise ag na páistí a bheith ag leirt in Ghaeilge. So bíon cinálín rud a heasta gcuim ag deabhsú an uair seo. So na hórdanatá in úsáid agam ná sísá don chuid is mó. Darlam is ordan ionach éifeachtaach chun na níán a bhúna, chun gníomhiochtaí a gála, chun obair na báistí all a rais, chun aiseola a thuirt agus chun cumarsáidí dhéanamh leis na tiismóirí bunathe ar gach ceacht. Tá me úsáid sísá lo ó bhí van fór agus bhí cúplaród le déanamh ag na páistí ann cinálín gach seachtain mór cuid an obair bhaile. So chur mé béim ar leirt na Ghaeilge ar sísá ó hús na bliana ar agla go mé míis instansíb an bhfuil míis faoi láthair agus tá cinse gur cabhraigh sé sin lom. Zoom tá sé seo tosathe agam so fé cuaig nóméid ó an aine seachtainna le gach grúpa so sin grúpa de cathrú cuaig gur páiste agus is choráte generalta agus beag anín dul siar in onad ein bhúntóireacht bheo faoi láthair so fair play den na chalíní tá sé ionach spéisiú le géisteacht lo an sin so Beiidir go dárlóg sin amach an seo ach faoi láthair inar réir a sísá sin an príomh ordan atá agam. So takeíocht a tiismóirí. So faoi láthair tá ag brac a hilas go thomláin ar na tiismóirí obair lena báistí ar sísá. Ní fálamóirí neamhsbloch iad na níán an bheaga agus tá anbhéim churtha agam ar seo. So tá fís an seolta agam, so tá gníomhiochtaí chun sciilní míon lúlacha a báistí Arbert, chun is bre ar fiann Louis a Geart, chun is sciilní peanaireachta a cleachta sáile, ag úsáid ríist ganineh chur bartha agus a lehéid. So tá sé sin ar fád imethe hocu agus táis agam go bhfuil roint na tiismóirí á úsáid nuair bhí ná acu. Tá na filtán bailthe na tiismóirí mór tá rééis tuairn nach scoil, tá téacs leabhar na báistí, lehanní fótocópáilta, chlórbán beag agus marchóirí, leabhar linní séad an agus túsúmana, brici agus cóplair fianaireachta ag na páistí. So a déobh takeíocht na tiismóirí de.
Tá mé cinálín a gáire mar mohím ag ammaní go bhfuil mé cahabh an méid céine ama ar olbhacán donna tiismóirí is atá mé cahabh ar olbhacán donna páistí. Ach cinálín darlumm is fiú go mór éis sin. So cinálín lesí sa gach ór a cheolam ceacht nó gníomhíocht chuig na páistí, scríbam nóta i murla chuig na tiismóirí. Now, déanam tafid dar nóí in Ghaeilge donna páistí chun gachrid a bhíú, ach díreach seolam an nóta i murla donna tiismóirí, agus mohím go bhfuil freigracht orm, muí na tiismóirí a chmad chun an chances mó a hurta na páistí leanúnt lena bhelamm ag an am seo. So scríbam struchtúr na nabertí chuig na tiismóirí comma chun cabhrú lena báistí a bhreagraí a hafid agus a chur rais thugam I gceart. Is rud dúthláánach é seo. Mar dúirt mé, óanta mohíim go méid ceartú Ghaeilge na tiismóirí, mar hampla an tatan se caite thula méid tiismóir airsaí so, ag chur éacail ar a páiste. Is fearlam an dearnach picture, Operation le múinteoirí, is fearlam an dearnach picture, agus cinálín caihí me se tuairt faoi sin ar bhealachtas, agus an rud a dhéanam a gcónaí ná ceartíim Ghaeilge na báistí, seachas Ghaeilge na tiismóirí, so churam a rais acu, anna bhla móras gná, fair play rinne tú an job an sin ach inis an bhétá é seo ará inis I mí a caiitú é seo a cleachta a rís agus Jeremy Gerté an sin agus tarno bhí toisa gom gúna tiismóirí ag fiocha suas air agus tá roint acu ará hóla an bhétá leanúint a rá tá siad ag fáil amach chuid, so tá sé das é sin a clostal. Freisin just beidir ag smaoine sampla eile má thugam rud éigean siimplí dóibh an mata aber agus má dhearm leis na tiismóirí fiú ará aber le a fáiste céhhéad mil seán atá sa Victor. Ní dóil am ghfuil a ggóhan an sin I déobh takeíochta de. So níl éon cinteach dain go dteach an páiste a rais le tá mil seán amháin sa Victor, nó tá 3 mil seán sa Victor. So darlamsa is gádit an takeíocht a hurtah an ceist a hurta na tiismóirí agus an struchtúr a bhuian leis an freigar a hurta san tiismóirí chuma agus tugann sé sin seans a bhhad níos mó ann go dteach an freigra crin a rais thugatsa. So sin atá agam a déobh tiismóirí faoi láthair. So just go tapí a déobh Ghaeilge de, tá ag gaiirílumm leanúint a rá leis na ceachtaí a bhíon ar siúil agam sa rang don chuid is mó. Sé an si tá go leor ar fáil ar líne, mór tá ráte hena agus tána hachfaní eile agam sa bhaile. So scéalta, sketchy, árán agus ránta le clostáil ag na páistí. Seolam an tafid thucu agus an sin seolam tafid dom féin á léibh nuair a dhéanam mar a dhéanam sa rang é. So tá siad an an na gníomhíochtaí a bhainean lo a dhéanamh mar hampla picture a haingt agus labhart fuhu, scéalta a insint, ceistní a raigart, ahar seoireachta dhéanamh ar ranta agus donta, so tá sé sin ar fáidir siúil ag na páistí, agus na cluichí ar líne a bhí lúte hena tá clicáil ar an picture ar siomh héad an si, agus tá sé ionach deas siimplí ní léon léitheoireachtaí isciúlaní éisteachta agus tuiscinne a bháin a bhíon town, agus tá siad bunathe ar na leabharí ní séad an si, agus tá siad tána páistí gcuint anfótá an am seo. Freisin a déobh Ghaeilge de mar a deartha atá á leanúint agan sa rang agus rís tá go leor ar fáil ar líne. Tá ag clúdach fuma na seachtainna faoi láthair, tá ag seola físeán na fuma agus scéal na fuma a bhaile hocu, agus rís léam an scéal amach hocu comma mar bíonn siad a dtaithí ar Ghaeilge áil an Ghaeltacht a clostáil ach do dhuine nárabas an Ghaeltacht tá sé just léam amach é dóibh comma. Léitheoireacht tá ag múna na léitheoireachta agus ag seola na bhocail nua a bhaile le léamh mar gníomhíocht. Léon siad cosúla cólín an cór agus rabí an robo mór tá lútein san scéim mar a deartha. Agus tá siad ag cleachta fumanna a chur le chéile, fumaní a bhaint agus fumaní a bhheiltáil thart a rís mór tá molta sa chlór mar a deartha. So tá sin ar fad ag golará sa bhaile. Forbertteanga tám ag úsáid na leabharí ní séad an si agus tús úmanach chun teanga na báistí a Albert, tá siad ar líne, tá leithanaí curtha le chéile agam den na tiismóirí a rís ag cabhrú dul món cainte lena báistí bunathe ar na leabhar seo. Agus is ceistení a rís agus struchtúr na nabertí atá gceiste seo agus a rís cabhríonn sé leis na tiismóirí dul món cainte I gceart sa bhaile leis na páistí. Déanam tafid dom féin
ag leirt faoin na picture ar fad, agus an sin seolam leathanach ón scéal, agus iarm ar na páistí chuirsí is dhéanamh ar na picture. So cé go bhfuil beidir an leabhar ó héad an si acu sáile agus go sé ar fáil ar líne, léim amach an leabhar dóibh. Agus an sin rounnaíon picture amháin, agus iarm ar na páistí iad héna hafa ag déanamh chuirsí is ar an picture sin. Na leabhar fictor ionach áisiúil den na na gcónaí, agus déanam tafid díam féin ag léamh sa bhaile. Nód beag an seo agus seo tá déanta agam rinne mé seo séir mí an bhórta se caite agus tá mé fósá dhéanamh déanam cúpla leabhar a hafada ar an lá céine. So just ahraím a chuid éidí, ahraím a chuid grúige agus a railm agus tógam leabhar eile amach agus déanam se iad ar an iPad, so an sin is féidir lom na leabhar a chur ón iPad síá, so tá níl sé sol ar go raibh siidir fád déanta in éon láháin. Máta is dócha cosúlaibh se ar fád i rang na an bín an béim a gcónaí ar lábhseáil na nábhar chun-chréideacha sa scoil, tá sé seo níos deacra, cé go bhfuil roinnt faris chun-chréideacha seolta a bhaile agam leis na páistí. Tá mé ag úsáid na leabhar mar áis caithfí mé ráth faoi láthair. Ach tá sé fiúntach téim tríd an bhoclóir lo i gceacht agus an sin tugam leathanach le déanamh dóibh, pasbánam dóibh chunas chuirsí is dhéanamh ar a chuid oibre, glapan siad greengraf an obair sa leabhar agus an sin sin siad dumsa faoi. So ní bheith an tám agam sa sarang éisteach le gacha le páiste ag déanamh chuirsí is ar a chuid oibre sa leabhar, so tá siad ag fáil an deis sin inis, so is fiú é sin. Zoom thug mé faoi roinnt gníomhíochtaí córamh agus cluichí mata a dhéanamh leis na páistí thar Zoom agus hachan siad lo agus leanaí mé a roiile sin. Fhí seán tám trééis cúpla fhí seán a ghlacha díam féin ag úsáid na mricí atá acu sa bhaile agus tá na greengraf agus na fhíseán seolt a ras agam, so tá is agam gohfuil rointas na páistí ag tuairt faoin stuff seo sa bhaile leis na dtismóirí. Peanaireacht go tapaí mór a dúirt mé ag an tús tá smaointe tulcha agam das na tismóirí agus tá is agam gohfuil rointas na páistí ag tuairt futhú, ach tá na páistí ag scríb na litricha a bhainean leis na fuaimena a dhéanam gach seachtain. So tá ag mearúdas na tismóirí na gníomhíochtaí ar nós scríb sa ríis agus cruthigh ganúm sa leis an tééis suúgratha agus a riile. Ach tá an teanga a úsáidm chun gach litir a scríb seolta bhaile agam chuig na tismóirí, so mar hampla an litir C, tosig ag an mún suas timppel agus a ras, so tá sé sin ar fád ag na tismóirí agus clachtíí na páistí é sin ar síá, so fad a bhín siad ag scríb, bín siad ag leirt, so tá sé ansol ar domsa go bhfuil siad á dhéanamh i gceart, agus an sin a railó agus déanaan siad an clachta in na cópleir nu in na leabhar atá acu, agus lachan siad greengraf agus seolann siad é a ras thugamsa. In siad dom faoin bhuam a dhéanaan an litir, tugann siad cúpla focail dom leis an bhuam sin agus déir siad lom ag amantí an bhfuil an bhuam an le clúisteáil ag tús an ocail le leor an ocail nó ag deire an ocail agus sin a dhéanamid sa rang comach. Go happy chuirsaí ceol tá go leor lína te an gatainna é sin ach tá ag gaiirí lom áran nua a bhúna dóibh déanam ceachtas ag úsáid na sleánán ar síá agus an sin seolam tafid ní an féinach chana ach seolam tafid an áir an hocu agus an sin tag an roinnt tafid físe a ras dóibh hain a chana sa bhaile. Canamar le chéile ar Zoom an tatan se caite agus bín siad ag mar seáil ag sé déanamh búla bus leis an gceol sa bhaile comá. Corpadachas just rud amháin go bhhaithla a lua go tapaí, scoil nes glúis go glúis go minic is dó go ghuilehanna aga bhar sin tá cuid ann las muit an seo mar ranga agus tá fí an seo trí bhean na Ghaeilge do bhúnseoirí atá saháile ag dul mún gníomhíochtaí Corpadachas agus bin anna chuid cainte faoi Joe or mar gcuine fástanna agus siníntaach donna páistí a chur i déanamh achlíochta ach ní léon múnteoirt a gceist níl siad ag fáil an idicas an Corpadachas, so tá na fí an sin ionach agus molamíd agus darnóí taithníonn sé go mór le páistí brathnú ar a múnteoirí ranga, so tá cúpa tafid físe déanta agam comma so dá bhéiteach sé bhéh sin dhéanamh sppraigach sé na páistí níos mó is tócha. Star a rís éisce galóir tá just fadas a bhín picture agus leabhar orintanta léim an leabhar mé héin agus fecin na páistí mé héin ag léamh leabhar agus chum na picture suas I dro an camera ag amantí úsáidm na picture ó na leabhar agus déanam na sleánán asú agus léim na scéalta agus an sin tugam roinnt gníomhíochtaí gus na páistí le déanamh ina so sin
go bra agus an rogerannach OSPS rud amháin nach ra déanta agam sa rang thug mé éidir na tiismhóirí agus hatan sé le roinn acu taring anáil is áis réúnta nua ar híh an PGFT technicí féin rialacháin agus súbnas belanní so tá cinse Sean Tom go mín rudí mar seo ag tasta le tiismhóirí so tá sé ar fáidir fáil inhilga agus a mrla rud a hatnó le tiismhóirí agus dairiglumm ceaptainna ó misnach a bhúna th sísá agus gníomhíochtaí alína seóta arás agam óna páistí comá. So sin é tásúil agam go bhórsidh ar a leid rud amháin as agus gur míle mágad lánad. Gur míle mágad fóla agus ní dóilm gurs do na páistí bhána bhfuil an taring anáil ag tastáin na leonnta seo seans gur na tiismhóirí níos móna aon den eile atá éirí. So bhí sé sin thar cín bhí sé an simú go dó agus is dóilm gur céim breise ar fad í an inéistíocht bhreise sin an inéistíocht mhór táú duine sna tiismhóirí agus sílam gur rud iontach é sinna. Tuigim gohfuil de scoil beag agus nach meach sé beidir réadúil den na múinteoirí tá phlé le lear mór tiismhóirí ach tá sé go hálín mar bhún le go cínte. So gur míle mágad fóla agus gur mágaí ar fad na tá cúpla breóméid glug, tá cúpla nóméid fácií, tá mé díreach chun breú sa chat go bheice mé bhfuil éonad an sin ar chádam so feicim an ceis cóin na leabhar bheaga ar fáil más míle aon duine den na chainteoirí sin a raigart, bheith sé sin iontach. Trína le a hall, leabhar beaga séad an sína? Níor thuléirigh an duine ach tá gach seans gur bam ach is nó a bhí Na leabhar fónacha beaga? Is tócha just má dhearann sin áid bhfuil si sin ar fáil rénos agus an sin is féidir Níl leabhar beaga fónacha úsáid gomsa a ceapan ghfuil na tús úna agus úsáid ag póla béidir. Na leabharí ní tá úsáid gomsa mar áis ar na ceachtainna bio ná séad an si nó an padlet ó cag. So bunaí mana chudas na ceachtainna ar na háisina sin ach beidir póla má hasíos na túsúna a lua. No díreach an rud cean céine tá siad ar fád leabhraoiní séad an si ar fáil ar líne agus na leabhraoiní beaga na tús úmana tá siad ar fád ar padlet cag. So tá gachbud ar fáil an sin. Tá póbeag ótar goramach meas am bhús fanáine sin eá? Tá. Tá, mas cum libh agus sibh a ggéisteach leis na ceisina agus na freigraí seo díreach é sin a raigart bhéin anna buich. So the anspéis éagsúla na gramán agus stoilm gur ceist ditsa a chríanna cáhúir tú na gramán don sísá. Furas na gramán sin ó machara clíana ar scoil agus chuirs cad irthe furas cad iad a roinn agus táidir go mar PDF so is féidirlam iad a cheola cuaimh se bláid agus is féidir iad a roinn féidir mar nasc. Tá siad go hálinn mar tosca mar sísá ní lenach réalt agus crí agus ar bheitá brose a sna rudí céine tréis tamil so cinnte tá ar an úsáideach. Bheith sin go hálinn chuoine barálinn iad a chur an impression. Anna bha. Ceistellen sin bhfuil Ghaeilge oltach amháin ar an suíomh cód na Ghaeilge. Ás na iontach ach níor tháinig mar aon rud in éon chailúnt eile. Agus sin an bhfuil an fráma de sin ar an toolkit from maths.com so hátheist an sin. Níos mhfuil an freigra chuthasús agéin an sin. Okay, tá an fráma mata tá sé roinnte an sin, siú sin roinnte, okay. So sin mathsbot.com an 10 frame tá sé sin arás. Ní mé cinnte an bhfuil ein ceistelle na granán a ríis. Okay, so is tócha an bhfuil cenáid bhfuil ceol Ghaeilge ar fáil do rang sin rang a héanaach sa dó. Cín ceiste bháin an san blánad maidir leis an peann a bhíon úsáide go mgóir na chlárbán beag. Okay. Neidir ólas a ríis maidir leis an beann de sísá. So cheannig mé an peann seo ní le €2 ar an beann seo
Tá an siomh ar na sleamhnán, so nuair geog sibh na sleamhnán cíigh sibh capim SG Education a cinntatá sé ar na sleamhnán ach tríéis tamil nuair táimid obair ar mar riomhar glún agus má bhéir úsáide gom just fein go gurn sé staach ar má bhéir ach fuair sé seo agus cinntatá sé comá neidir an gcín sibh éonad an sun now ach I bríonn sé ar an scáilán domsa agus tá sé thar bór agus tháinig sé leistigh de trí lá. Cín sibh an sunna sé. So bíonn tú ná é cheartú bhd níos tapúla ná ar an riomhar glúna agus te tú is fé le busca búscaíanamh nó greengraf nó péhad agus is rud únta é an pean agus tá sé có séir. So cinnte bholhan é seo agus mar dúirt mé tá sé séir agus téitá é áil ar líne. Sinínta go magatrina agus Dúirt má leis na hacfaní mar déirtha dúireach na meabhrú gúil sé sin ar fáid na canúntaí éagsúla ar fád agus iad thar le úsáideach freisin. So is tóg go héh cuasaíama ní me chun inceistile a chur ach dúireach críoch a chur leis an ócáid. So níl fácií a gom ach thar ceanna le fechna agus thar cean Ghaeilgeachas buchas mór gaá leis an cainteoirí. A roinn an sanolas agus na tuairimíogs na smaointe bratha linn go fiol flathúil agus tá thar bheith buach. Ní agam puir sé fádach maihíim thar bheith spraicí in ní bheith géisteach leh agus má cinnte go maithína an loch fechna mar chéile. So ba aniu an céad cheartlinn sutra heminar den bhliain seo agus beimid a glanad rá leis agus be go leor eile ag teacht agus Bhráil in na clúisteáil webh má tá moltaí breise mar bhhaine leis an réimse seo an ábhar seo, nó éon ábhar eile mar bhhaine leis an tseimineáir. Le linn dín glasála nó amachchan seo bhráilinn bhar gud moltaí a chluisteáil. So má bhuichas mór libh ar fad atá linn agus a chur an támar leataí agus tásúlaim gohain se bháin an tarfa agus tanmhas. Agus gotí an chéad chean eile stáilm go í ara dá chéile agus tí féin. Gur míle maidí.